Sabono doga berep lai khana rao? Chwng tabuk doga berekha sini SDM no. Tamo wngwi? Khe chwng bono kok swngmani se bo kuno chwngno kok uttor riya. Hwnkhe bini chwngno proof phunukdi hwno, chwng proof bo phunukha bono, proof phunukmani se bo tabo. Tamni kokno twi proof? Chini xerox bai hwnkhe samungni BDO no chwng transfer naio, borok employ khai twi borok rajniti samung khai tongo. Hwnkhe aboni bagwi chwng borokno transfer naio oroni, transfer rohornani. Hwnkhe tamo khe norok doga berep rikha borokno? Doga berep rikha chwng. Chwng somosto borokno, borok je chwngno samani mote, chwng borokno bar bar chwng request khaikha, dui bar, tin bar chwng borokno proof bo rwkha. Proof rwmani pore o bo borok kuspani borok discussion khaiya, sob saklaiya. Tabukbo chwng jotono oro phaiwi kuthumlaikha, kuthummani pore o je chwng saklaikha, saklaimani kuno kusu khnaiya. Kusu khnaiya, saibo kok nangya. Hinkhe chwng abono tabuk baidhota chwng chini tabuk chwng tala rima tongkha bono, bad baki bo tam khainai khaiya, abole chwngno saimaya. Chini aswkno.